kulikonse kumene mukutionera nzilo buno program ine ya Hymns of Hope tikulandireni pano pa VNV Media TV. Program ine imakufikani lero Sunday nzilo buno. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Tisaiwale program ine timakatupasirani nyimbo zopeka chiyembekezo komanso mundilole kuti ayi tipereke moni kwa inu amene mukutionera nzilo buno chigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso komwe uko kumpoto muli bwanji kumeneko. Kuchekera kuno ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe kuma studios athu a VNV Media TV tikulandireni mu program ineyi. Tisaiwale kuti ayi timabwera pano ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene ndithu zimatikuta nati tonthoza dziko lovutali komanso pamene anthu ife tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana timabwera ndi nyimbo chifukwa nyimbo makama uthenga osiyanasiyana amene ife pano tikuyena ndithu kuti ayi kumakhala nawo nawamvesera nasisimuka ndi kudalisika. Ndeso musiku la lero takukonzani nyimbo kuchokera ku mabanja osiyanasiyana. Tikunena pano kuti kupereka chiyembekezo kupitira mabanja titokhala banja lathu ndithu nkukonza nyimbo kuti ayi teti zimbani nasisimusa anthu ena uthenga umene unafalikira anthu ena ndithu nadziwa Yesu chifukwa cha banja lathu. Ndeleronso ndinawo mabanja amene ndithu amayimba nyimbo zosiyanasiyana. Ndiye naona kuti yankofunikira program ineyi musiku la lero tikupaseni nyimbo zopeka chiyembekezo kuchokera ku mabanja osiyanasiyana. Ndiye bwanji kuyankhulaku nditamwera mazi pang'ono kuti tupaseni kuyimba kwa Homeland Family. Homeland Family atipasire nyimbo bina kuti ndinkanena amakhala akuluakulu ena amene amanena zinthu zofunikira kuti ife tithe kuzisatira. Mwana wanga ichi tachisiye ichi ukachipitiriza chikupezesa mavuto kapena kumene ukupitako ayi ndithu sikuyenera kuti upiteko ukapitiriza zikakuvuta. Akuluakulu ndithu amanena motero. Pali mwambe wina umene amanenanso kunena kuti chimene ndithu mwana ngachione atayima munthu wamkulu amachiona atakhala chifukwa ndo mkulu. Nde ife tingaoneke kuti ayi ngozindikira kwambiri koma makolo athu kapena akuluakulu athu amadziwa kuti ayi chakuti chayi. Ndi a Homeland Family akuti ndinkanena. Tatiyeni ndithu tidalisike ndi kuyimba kumeneko. Ndinkanena, ine ndinkanena, ine ndinkanena koma kusamvera tadeka mwanawe usapupulume lelo taona wanong'oneza bondo. Paja ndinkanena, ine ndinkanena, ine ndinkanena koma kusamvera tadeka mwanawe usapupulume lelo taona wanong'oneza bondo. Ndinayesetsa kufotokozera iwe magi anosupindula kazi ndidua sikala kufota limbika sukulu litongolola ndinakuza amuna ngochenjera akuseweletsa kukusiya bazuwa komayo kusamba umatawa ngalasi kupita kumabate kumati ukujoya ndiye lelo taona imaijachinayi anaonsewa mambo wake ndavutika ine kuti uphunzire malipiro ake kunipatsa chipinjo. Paja ndinkanena, ine ndinkanena, ine ndinkanena koma kusamvera tadeka mwanawe usapupulume lelo taona wanong'oneza bondo. Paja ndinkanena, ine ndinkanena, ine ndinkanena koma kusamvera tadeka mwanawe usapupulume lelo taona wanong'oneza bondo. Ndinayesetsa kukufotokozera koma joji kazi ndi modzi chikombe changu
taona wasanduka chitsiru mudzi wonseu kanini yako ndimalimba mtima udzandigwira dzanja malipiro ake kundipatsa chipinjo kumbuka maungandiankadzana ungati kwanga kwata ino ndi nthawi yako ona zako analomvera aja moyo wa thanzi ntchito ya pamwamba lero ndikuuze lingachepe mwendo ndi kholo lako mvera ndi pemphero langa ndi mausana kwe muitane Yesu lapa. Kuyimba kwa Homeland Family kutifika ndithu kutiyambira program yathu ya Hymns of Hope nzilo buno ino amene mwango tijoina kumene ya tikupemphani kuti musaiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV kuti mukhale mwayi onera nyimbo za nkhani komanso ma program osiyanasiyana amene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Nyimbo inanso imene itifike ndi banja linanso limene ndi Maunjiri Family atipasire nyimbo nakuti Thanthwe Long'ambikalo tibisale mmenemo Maunjiri Family. Thanthwe long'ambikalo tibisale momwemo Zatuluka ntitimo zinditsuke ntimomo zindililikitatu zinditsuke ntimomo zindililikitatu Chito zonsezi zizikoreletsati Dikazibibitari Dikaliransolisi Zonsezi zikwalasi Oma Yesu yekayo Zonsezi zikwalasi Oma Yesu yekayo Manja mwanga jabedi Tandambi ngodirari Malise chebekere Dirime komesindere Ditawire tinjewo Mundituke ntimamo Ditawire tinjewo Mundituke ntimamo. Kuyimba kumeneko kwa Maunjiri Family nyimbo yabwino kwambiri akuti Thanthwe Long'ambikalo. Kuyimbanso kwabwino gulu limeneli ndrapa kanthawi kwambiri ndi banja loti limayimba ndi banja limene linamba kuyimba kuchokeranso pakanthawi kwambiri. Nyimbo zawo ndi zimenezo ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene ukamazimvesera umati ayi muli mphamvu muli uthenga komanso muli chisogozo chabwino kupyolera mu nyimbo zimene mzathu amene wa Maunjiri Family amakhala kuyimba kuphatikizirapo nyimbo imeneyi imene akuti Thanthwe Long'ambikalo ine ndibisale momwemo. Zovuta nzambiri koma ine ndifuna ndithu ndibisale mwa inu. Zikumbwambira mzathu Maunjiri chifukwa cha kuyimba kumeneko. Sitikudziwa inu kuti mukuonera kuti komanso nyimbo zimenezi mukudalisika nazo mutani. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Tisaiwale kuchita subscribe channel chimene cha VNV Media TV. Nyimbo inanso imene itifike nzilo buno program ine ya Hymns of Hope ndikuimba kuja kwa mzathu Azenengeya Family kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti ndi wachikondi. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyi. Akuti ena anu muna kakhala kuti ndinu chauta kapena ndinu mfumu ya dziko. Ife tuli mwina sibwezi kulibetu. Anakati inu ndinu Mulungu. Ndiye mukunena ndinu kuti mapasidwe ufumu menewu kuti mukhale mfumu ndithu mungaite chani.
ena bwezi adaphedwa kalekale, ena nso mwina zinthu zimene zikuwayendera pano si bwezi zikuwayendera, koma iye Atate wathu analola kuti kukhala iyeyo ndithu mphamvu zimenezi sanazipereke kwa ife. Ndiye Mulungu ndi wachikondi, chifukwa pali zinthu zambiri zimene ifeyo tamulakwira, zimene ifeyo tamuchimwira, zimene ifeyo tachita kusaweruzika, koma Mulunguyo akutikondabe. Ndizovuta ndithu kumukonda munthu ali wochimwa. Nzovuta ndithu kumukonda munthu asakuchita choyenera, koma Mulungu wathu ngwachikondi amene amatikonda nyengo zonse. Zenengeya family akuti ndi wachikondi.
Kuyimba kumeneko kwa Zenengeya Family nkatikati ma program ya Hymns of Hope, nyimbo inanso ya mphamvu imeneyo imene nafotokoza kale ndithu kuti ayi tate wathu ngwa chikondi chimene Mulungu wathu ali nacho ifenso tichiphunzire tichipereke nichionese kwa abale athu osiyanasiyana kuti kupyolera mwa ife zochitika zathu ndi chikondi chathu anthu akathe kupulumuka ndi kunzera Mulungu wathu okhala kumwamba poona kuti Mulungu ndi wachikondi ifenso tikhale anthu achikondi osangoti chikondi chapakamwa koma chikondi chimaoneka ndi ntchito zake. Ntchito za chikondi zimaoneka kuti kukhanga titu anyirenda awa ngachikondi kukhanga titu awa wangachikonda chimwenewa zimaoneka mu zochitika zathu. Ndi ifenso chikondi chathu chizikhala ndithu osangoti chamajera mphotho iya katikati ma program ene ya Hymns of Hope nzilo buno nyimbo zopereka chiyembekezo ndeleronso tikupereka chiyembekezo kupyolera mu nyimbo ku mabanja amene amayimba ndithu limodzi ngati mabanja. Nyimbo inanso imene ilifike program ene ndikuimba kucha kwa Goma Family akuti Khristu anacho chiyembekezo. Ni nyimbo inanso imene anthu ena amayimba chiyembekezo ndithu chimene Khristu ali nacho. Goma Family. Kuyimba kumeneko kwa Goma Family akuti Khristu ali nacho chiyembekezo chimene ndithu chimatitonthoza natipasa chiyembekezo mavuto onse amene ife tikumanizana nawo. Katikati mwa program ene ya Hymns of Hope ndi vuto lanji limene inu mukumana nalo imene mukuona kuti mulibe nacho chiyembekezo koma ngati muli mkhristu oti ndithu Bible mumaliwerenga mumakhulupirira chiyembekezo chimenechi mukene kukhala kuti lilipo siku lina limene zonse zimene tikumanizana nazo idzakhala mbiri yakale. Tikachita bwino ifeyo nikhulupirike nichite zonse zofunikira idzakhala mbiri yakale. Goma Family kuyimbanso kwina kwa mphamvu kumeneko kuti ifika program ene ya Hymns of Hope. Nyimbo inanso imene ilifike ndikuimba kucha kwa mzathu wa Kenyas Family Band, nyimbo imene akuti wakonzeka. Tikuyena khala anthu okonzeka ndithu kubweranso kwa chili kwa Yesu Khristu. Tikonzeke akuti nkhondo ikamabwera umene okhala munthu okonzeka usiku onse ukakhala ndiwe msilikali sugona iya suwodzera chifukwa sudziwa nthawi kapena ola limene mbala ngathe kubwera nkukubera koma chofunikira iweyo ndi kukhala okonzeka kuvala zida zonse za nkhondo zokonzekeresa kuti ayi nkhondo ndifuna ndiimenye. Ndi amzathu a Kenyas Family akuti ayi konzeka kapena wakonzeka ndi funso
limene ndine ndingatozifunsa ngati sitinakonzeke tiyeni ndithu tisaodzere tivale zida za nkhondo ifa kumene kukubwerako. Kenya's Family Band. Mpulumutsi wa dziko lonse akubwera, akudzatenga oyera mtima akapume kudziko ilo lokoma lokuli mtendere. Oyera onse adzakondwa pofika uko. Wakonzeka kupita naye, mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Wakonzeka kupita naye, mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Kudzakhala chimwemwe chokha muzinda uwo, omangidwa ndi Mbuye wathu wachikondi. Yesu dzalandira tonsefe mwini yekha, ankokoma ndi nkokondweretsa kumwambako. Wakonzeka kupita naye, mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Wakonzeka kupita naye, mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Mene Yesuyo akubwera kutenga ake. Kuyimba kwa mzathu a Kenya's Family Band. Tikaona nthawi apa iyayi nthawi yafika kumalichereche kwathu kwa program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tisaiwale ndithu timalimbikisa kuti yayi pamene kudalisika ni nyimbo zimenezi, tisaiwale kuchita subscribe channel chimenechi cha VNV Media TV kuti tipitirize ndithu kudalisika ndi nyimbo zonga zoterezi komanso maprogramu eno siyanasiyana amene timakupasirani kuno ku VNV Media TV ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo program ene ya Hymns imakufika ni pano Sunday nthawi ya 8 koloko nzilo buno. Ndipo tikaona nthawi yapa iyayi nthawi yafika kumalichereche kwa program yathu. Ndipo nyimbo imene ili madizire musiku la lero ndikuimba kucha kwa mzathu a Mbewe Family. Mbewe Family Quartet atipasire nyimbo imene akuti Ndiende Naye Kristu. Ndiende Naye Kristu kuimba kwa Mbewe Family Quartet. Tatiye ndidalisike. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, ndipo pakamera panaye Brian Katumba. Kufikiranso sabata mawa tingotipitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse. Bye for now. Ndienda naye Yesu Mbuye, ndikondwa nthawi zonsezo, ndipeza chiyanjano chakecho, ndikwaniritsidwa ndi Iye. Ndienda naye Yesu Mbuye, ndifuna atsogozene, pokangamira pa mpulumutsi, sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu Mbuye,
ndichite chifuniro ke. Analonjeza kutangatabe, adzakwanitsa zonsezo. Ndiyenda naye Yesu Mbuye, ndifuna atsogozene, pokangamira pa mpulumutsiyo. Sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu Mbuye, ndavomereza chimolo, pamodzi ndizayenda konseko. Muchiyanjano chakecho, ndiyenda naye Yesu Mbuye, ndifuna atsogozene, pokangamira pa mpulumutsiyo. Sinditayikako sebi. Ndiyenda naye Yesu Mbuye, ndifuna atsogozene, pokangamira pa mpulumutsiyo. Sinditayikako sebi.